Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai Jrai New Free anai, kiăng mơthưr rĭm ƀôn, rĭm čô, rĭm mơnuih, kiăng tơ ih sem lăng, lĕ ih thâo pơñen amăng tơlơi hơdip Dega ta met wa. Anŭn kâo mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, tơlơi wơ̆t kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆n, kơ tơlơi prăp met hŏk mơak. Đa lĕ si ngui, đa tring dih, đa kual anai. Prăp met ñu yua hrơi lễ ngày 2 tháng 9. Anŭn yơh, mơi mơtă mơtăn abih bang met wa. Tơlơi lễ anŭn lĕ tơlơi hŏk mơak ƀu djơ̆ ôh, tơlơi brăm kơ djai. Ñu yua Tết Mậu Thân anŭn. Brăm kơ djai kơ ƀing ih gum nao hŏk mơak tơm ñu ƀu gao ôh. Brơi ih thâo prăp met lơ 20 blan 9. Anŭn kah bruă ƀôn sang Dega ta pô anŭn. Hăng ayŏng adơi plơi pla. Anŭn hơnai anai mơi ƀuh hơnai anai Yuan kơnuk kơna lĕ ñu mă pran jua mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă. Lăm sa čô mơnuih lĕ ñu brơi 100 prăk. Yuan yua 100.000. Rĭm čô kơ mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Kơ tơlơi hŏk mơak ñu yua prăk ƀơ̆ng huă. Anŭn kah ƀơi yap mơnuih công chức, kơnơ̆ng người dân thường đôč ñu lĕ. Brơi lăm sa čô mơnuih lĕ 100 prăk. Anŭn ta ƀuh laih, kơ bruă ñu ngă anai yua hơget. Hlâo mơ̆ng tŭ pơrơnŭk đưm anai hmâo mơsĕ anai hmâo. Ñu hmâo brơi mơi lĕ ngày 2 tháng 9 anai lĕ, kơnơ̆ng ƀing sang krư̆ mơnă ñu ưu tiên biă mơ̆n. Ñu tơlơi ngă hŏk sat, ƀu brăm ñu anŭn ƀă. Anŭn ană ƀôn sang Dega ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ arăng lĕ lĕ ngày 2 tháng 9 hŏk mơak tơm yơh si ngui. Leh tơm prăp met đa hmâo mpui, hmâo mơnŭ, đa kiăng ƀơ̆ng pơmơak sang anŏ ñu lĕ. Ñu ƀu thâo krăn ôh brăm anŭn hơget ngă. Cộng sản ñu ngă, ta ƀu thâo ôh. Thậm chí rơnŭk ñu yua, ană ƀôn sang Dega hlâo anŭn ngày 30 tháng 4 dơ̆ng, ta hŏk mơak ƀu ta. Hơget ană ƀôn sang ta ñu ƀuh Yuan ngă ngày 30 tháng 4, Yuan ngă ngày 30 tháng 4 lĕ, tơ ñu lĕ, tơ ñu anŭn lĕ, ñu tui mŭt tơma lŏn ala Dega ta anŭn ƀơ̆ng, anŭn kơ pơdjai met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Hrơi anŭn yơh ană ƀôn sang ta djai lu. Hrơi anŭn mơ̆n ñu tŭ juă mŭt tơma ană ƀôn sang plơi pla ta. Tui mă lŏn ala tơpơngư Dega ta pô met wa. Anŭn yơh abih bang bruă tơ ih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ih brơi pơñen hlâo, lăng amăng tơlơi phiăn ñu yua lịch sử. Ih dŏ čar ƀơi, dŏ hăng pô ƀơi ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu, thâo krăn kơnuih kơ ñu, ih tuai lăng lịch sử kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ñu čih, bruă kơ ñu ngă. Lĕ hiư̆m ƀơi hmâo tơlơi lĕ anai. Hơget ñu tŭ yua kơ ñu. Anŭn ta ƀuh yơh. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn tơ kơ abih bang mơ̆ng lĭm anăp, yua dah hơdră ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, anŭn arăng tơpul mă bruă ƀôn kŭm ñu yua, tòa án tối cao của Liên Quốc. Kơ tơña kơ bruă rĭm čar. Anŭn kơ mơi dŏ anai, anai mơi hmâo tơlơi sa, tơlơi hŏk mơak, tơlơi čang rơmang. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta hiư̆m pă yơh lĕ. Ƀing ih ƀu nao pơ Mi ôh hă, hơget kơ dŏ ƀơi Thái anŭn. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla met wa, kơ mơi ruă ruê anŭn lĕ, tơlơi mơ̆ ayŏng adơi plơi pla anŭn. Mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ nao pơ Mi. Khă dah mơi đuaĭ truh pơ Mi tơ mơ̆, arăng pơhiăp mơi pơ Mi tơ mơ̆, leh tơ mơi ăt kơ kiăng kơ lĕ lŏn čar ta pô mơi yôm met wa. Yua dah hăng anai ih ƀuh laih. Lu mơnuih lu lu. Đuaĭ pơ Thái anai, ai ñu pơ Thái anai tŭm rơpô kơ mơnuih. Rai pơ Thái anai, hơ̆ng ñu lĕ kiăng nao pơ Mi dih yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh pơ Mi lĕ. Djơ̆ mơ̆, ta nao mơak, nao ƀơ̆ng pơmă huă pơman. Ñu Yuan yua hạ cánh an toàn ƀu hmâo. Tơ ih ƀuh lĕ ƀuh laih amăng tơlơi pơhing kơ mơi mơthưr. Dua hrơi, klâo hrơi kơ mơthưr ih ƀuh lĕ mơ̆. Ñu yua tơlơi phiăn Mi. Arăng mă yua tước thẻ xanh. Leh dơ̆ng arăng kiăng khua Mi kiăng pơhiăp lĕ hĭ, ƀuh yơh. Hơget tŭ yua kơ nao pơ Mi. Anŭn kơ mơi đuaĭ rĭm čô, kơ mơi tui kơ mơi pô, mơnuih pơkŏn kơ mơi thâo tŭm tơpul tŭm đung asăp lĕ jĭt lĕ anŭn mơ̆ hơ̆ng kơ mơi, kơ pơmĭn kơ mơi mĭn klĭ lŏn čar ta pô yơh yôm. Khă dah kơnap ƀun rin tơ mơ̆. Samơ̆ ih ƀu kơƀah ôh. Kơ tơlơi mơak ih. Ih dŏ čar khă dah ih mơdrŏng hmâo prăk hăng tỉ, hăng tuan, hăng triệu tơ mơ̆. Sang tơ̆ng nhà lầu tơ mơ̆ ih dŏ čar arăng. Hmâo mơ̆n lĕ mă, hmâo yua kơ lĕ. Ih mă bruă kơ ih hmâo. Sang ih duh čih duh mơ̆n anai. Ia ih duh prăk mơ̆n anai. Pui lĕ trĕk ih duh prăk mơ̆n anai. Điện thoại ih duh prăk mơ̆n anai. Jơlan rơbiă ih duh prăk mơ̆n anai. Ƀu hmâo sa mơta kơ lĕ duh prăk. Ƀơ̆ng huă ih duh prăk mơ̆n. Pơ čar ta pô tơlơi rơngai lĕ lŏn čar ta pô, rơngai lĕ lŏn čar ta pô. Tơlơi pĕt ih ƀu hmâo rŏk prăk, ih hmâo sang ih pĕt pơlĕ tŭ. Pô lĕ kiăng mă prăk ih. Sang ih. Ih ngă mă ih, pĕt mă ih mơ̆n. Ia ih mơsĕ ia mơnơi. Nao mơnơi ia mơnơi thâo mă. Tơlơi. Samơ̆ ih dŏ čar hiư̆m pă, ih kơ mơnơi, khŏm luč prăk ih thâo mơnơi. Ih năm ñă khŏm luč prăk mơ̆n. Ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă ih ƀuh. Hmâo luč prăk, hmâo. Yua anŭn tơlơi yôm phăn abih bang mĕt wa. Kơ lŏn čar ta pô. Ta năm mĭn ôh lĕ čar arăng mơak lah. Kâo kiăng nao čar Mi kâo mơak lah. Nao Thái lah kâo mdrŏng lah hmâo. Abih bang lŏn čar ta dih mdrŏng ƀu kơ. Ih dŏ čar arăng, čang čai ih hmâo pran jua, ih năm drah. Ih mơak ih dŏ ih lĕ. Yua ih hmâo mă bruă arăng, ih hmâo prăk, ih dŏ hyu dih, dŏ hyu anai. Samơ̆ tơ ƀrư̆ thun tha ih. Ih dŏ čar arăng ƀu yua ih mơ̆ng ta. Mơ̆ng anŭn ha sar keo ih kiăng mlŏm, ha sar prăk, sa sar kơ prăk sa sen anŭn. Ih tơl tloh blơi lĕ keo ih kiăng mlŏm mơ̆ng ñu. Ka ƀu lĕ ôh. Keo ih djai anŭn lŏn duar ih pô kăn hmâo lĕ. Ƀuh. Yua kơ lĕ, dŏ čar arăng. Sĭt lŏn čar ta pô hiư̆m pă. Tui hluai ih kiăng dơr. Lŏn ih. Dơr pơ čư̆ tŭ, dơr čroh anai, hnoh ia tŭ, dơr mơ̆ hma tŭ, dơr mơ̆ sang mơ̆ pô lĕ lĕ ih. Yua anŭn kơ mơi tơlơi abih bang mĕt wa ih ƀôn sang. Hơnai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi ruai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng tui mă bruă leh dơ̆ng arăng kiăng tŭm ƀing mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ anih čar tač rơngiao. Leh dơ̆ng tơña, hiư̆m pă thâo leh Yuan. Ñu hmâo tơlơi dưi arăng tŏ ôh. Cộng hòa anŭn hăng Đảng Cộng sản Việt Nam yua ñu thua leh. Tui ta, ta thua mơ̆ng kơ ñu, ta ka blah kơ ñu, ta hmâo thua kơ ñu. Leh dơ̆ng, ih kăn nao mă lŏn ala ñu lơi. Anŭn yơh, kiăng tơlơi phiăn. Ƀuh mơ̆ mơ̆ng đưm đă hlâo dih, ling kơhan Dega nao blah Hà Nội nao mă lŏn Hà Nội. Hmâo, kơnơ̆ng miền Bắc, Yuan. Ñu trŭn mơ̆ng Bắc đến Nam. Ñu xâm lược, xâm lấn lŏn ala Dega ta pô. Yua anŭn arăng dŏ djă hơdră anŭn. Kơnơ̆ng Dega ta đôč čih blah. Anai ih ƀuh mơ̆ Kur. Ñu kơnang Dega ta mơ̆n. Yuan, ñu kơnang Dega ta mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ñu kơnang kơ ta, yua ñu kơnang ñu yua ih tơgơi. Yua ñu kơnang ih mdrŏng. Mơ̆. Ñu kơnang ih yua ih hmâo tơlơi găl. Anŭn ană ƀôn sang Dega anăm čŭk jơlan ôh, brơi ih pơñen kơ bruă anai. Či ƀơi găl ta, ta mơ̆ng đưm đă ta hmâo ngă ling kơhan ta ka nao blah Yuan. Đảng Cộng hòa ñu blah leh, ñu iâu Mi, iâu Prăng, ñu blah. Anŭn Yuan lĕ chống Pháp chống Mỹ ƀuh yơh. Yuan ñu thua leh, ñu hmâo ký kết leh, ñu tui đuaĭ leh. Yua tơngan leh, vô điều kiện leh, ñu đuaĭ čar Mi, tip čar Mi. Hơnai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, hơnai Đảng Cộng hòa trở lại Việt Nam lần hai, ƀuh yơh. Ñu brơi păk lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn hơnai lu ƀing Yuan dŏ čar tač rơngiao dih. Ñu tŭ ĕp nik krah riă kiăng hiư̆m pă ñu kiăng mă pran jua ană ƀôn sang ta lĕ ñu či kơnang kơ ta mơ̆n. Kiăng yua kiăng ta hmâo tơlơi dưi kah ñu tui păk lĕ ñu kiăng pơkơdơ̆ng hăng cộng sản mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu găl ƀơi hơdră tơlơi phiăn dưi ôh. Lŏn čar ƀơi ñu khŏm ngă kơ ñu pô. Tui kơ kăp ta pô ră anai. Dega ta pô. Ta blah dưi. Ta rơkâo dưi. Ta hil dưi. Ƀu hmâo soh. Samơ̆ Yuan ñu lĕ kiăng blah ñu soh. Yuan hlâo ñu yơr ngăn hơnai ñu blah ñu kơt kơt yua kơ ñu. Ñu hmâo ký kết leh čih. Anŭn yơh ƀôn sang Dega abih bang bruă, brơi kơ ih pơñen hăng tơlơi ƀuh klă, bruă kơ mơi ră tơlơi anai. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ ƀuh, hơnai lĕ arăng kơsem kơñăm. Anŭn yơh mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ anih ta jĕ, brơi hiư̆m pă ih pơmĭn. Brơi thâo lŏ gŭ ih pô. Dăng ih, ayŏng mĕt wa, khua mduôn, brơi thâo biă, nơ̆m dah biă thâo lu, dah lu thâo gum gôp, nơ̆m gum gôp sa tơlơi yôm. Anŭn tơlơi gum gôp kah, ta dưi mơthưr kơ abih bang bruă ană ƀôn sang kơ čang rơmang. Yua mơ̆ kiăng ta nao krŭ lĕ ta kiăng nao krŭ nao djai pơ arăng. Mơ̆ ta krŭ ta kiăng hmâo tơlơi hơdip mĕt wa ayŏng adơi. Ta krŭ ta kiăng hmâo tơlơi mơak. Ta krŭ kiăng pơjăp ană tring ƀôn sang anŭn ta krŭ. Ƀu djơ̆ ta krŭ kiăng nao djai. Lu mơnuih kơ hmâo. Ƀuh kơ ta anai tha kơ kiăng krŭ dơ̆ng. Lĕ wĕ sơdai kơ krŭ ta anai hlâo dơ̆ng ta djai ƀu djơ̆ ta. Ƀu tơlơi mĭn kơ soh pih. Kăng ih tha, kăng ih tŭ krŭ mơ̆ hiư̆m krŭ krŭ tơlơi ƀah. Tơlơi ih čuh lŏm arăng anai. Tơlơi pơhiăp hao tlao rơmač anai, thâo gum gôp anai, thâo ră ruai, brơi ană plơi, ană ƀiă, ană čô thâo hluh kơ lŏn čar ta tơlơi krŭ mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi krŭ ih hmâo thâo anai pơnah Yuan kah, arăng yap ih krŭ hmâo. Tơlơi pơhiăp ta anai. Anŭn tơlơi krŭ. Ih ƀu dưi ngă ôh, ană ih dưi ngă. Ană ih ƀu dưi ngă ôh, ƀôn sang ih dưi ngă. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơ̆n mơtă mơtăn čăk tơlơi yit lê tơ anŭn, bơni abih bang mĕt wa khul ƀôn sang khăm hmâo mơnit mông tơ̆ng mơ̆n đŭng đĭ tơlơi Jrai New Free. Bơni ta ƀăn lăn lah sem lăng. Bye. Bye.